Signu, ma chi furia c'è sta vota? Ma chi li fannu franchi qua li jucati di sti tempi? Iu chi mi haiu nsunnatu un sonnu, mi vulevu fari na jucata, ccà mi pari chi mi passa e pirito. Poi chi non sacciu neanchi lu numeru. Videmu, ora ci spiu a questu cristianu qua. Senta, senta, mi scusi. Sì. Siccome mi haiu nsunnatu un sonnu, io non mi arevolo molto a spurigghiarimi li numeri, ma lei chi fa? Li sapi smorfiari? Chi sacciu? Chi sacciu, m'arranciu. S'arrancia bonu? M'arranciu bonu. Allora mi fa sta cortesia, se ci cuntu il sonnu a lei, ni mittemu anticchia di latu, pirchì c'è tutta sta furia, sapi? Non vulissi che sentunu il mio sonno, magari ni ponu arrubbari magari li numeri. Va bene. Almenu se nesci qualchi ternu, qualchi rialeddu ce lo pozzu fari a lei. Va bene. Senza offesa, eh? O so piaciri. Allora, ce lo posso contare a lei? Cuntassi. Ce lo conto? Cuntassi. Ce lo conto? Cuntassi. Accumenciu? Accumencia. Ma non ni mittemu stritti stritti. No. Pari che siamo ziti. Per quantu non ni viri nuddu. Allora, mi haiu nsunnatu. Sì. Ausi che stavo scendendo della via Etnea. Chi era, di jornu? No, non era di jornu, era di sera, nel scurari, va. E allora, mentri che stavo scinnendu, tuttu un colpu sentu una voci: "Lattuca, Lattuca!" Cui era, un fruttaiolu? No, Lattuca mi chiamu io, guarda, di cognome. Giustamente, sentendo il mio cognome, certo, mi giro. Minchia, e viru un tocco. Un tocco? Un niuru, va. Come lo chiama lei? Un tocco niuru, va. Niuru? Parrando fra nuatri, minchia, questo tocco arrireva. Arrireva. E mi haiu scantatu nichedda, pirchì, certo, era 2 metri. E aveva una sorta di funcia che un poco s'aveva a mettiri di lato. E arrireva con quella funciazza che pareva squalo, unu che lo videva, va, io nel sonno, poi u sapi, cu nto sonnu magari unu li vedi chiù tragichi. Certo. E ho visto che arrancava. Minchia, mi arrancava d'appressu. Io come ho visto così, u sapi, parlando con lei, subito mi ho messo a correre. Scantau. E ho corruto, ho corruto, ho corruto fino a un, chi sacciu, un bello pezzo, penso. Scantau, va. Arrivando dove c'era la statua di Garibaldi, l'avi presente Garibaldi? No, comu ha fattu? Perché videmu su chistu l'ho seminatu nichedda, no? E allora? Dopo io mi giro. Minchia, quando mi girato, ho visto due tocchi. Due tocchi? Due tocchi neri, sempre neri. Sempre due tocchi, va. Minchia, tutti e due che arrirevano con quelle funciazze. E allora? Minchia, chisti tutti e due mi venivano d'appressu e arrancavano, e come correvano, e arrirevano. E currevano. E come arrirevano sti figghi di... Minchia, dopo lei a pensare che mi sono messo a correre. Curreva. Ma ho corruto proprio più forte ancora. Lei curreva. Minchia, proprio che la pantasciata mi è chinata pure nel cannarozzo. Davvero? Arrivando dove c'era qua, l'avi presente là, ecco, dopo che a Rinascente, non la strada, perché in un momento non visti più niente. No, come ha fatto? Minchia, quando mi giro ancora, minchia, vedo tre tocchi. Come ho visto tre tocchi, dopo non ci visti più neanche dell'occhio. Camminai e correva, correva. Non si mittissi a ridere lei. Certo. Io ho corruto più forte, tanto che proprio i tacchi mi intappavano nto culu. A lei? Minchia, dissi, videmu, l'ho seminati. Invece quali seminati? Chisti erano d'appressu. Poi come mi visti appuggiari la prima manu nta la spadda, no? Minchia, un autru subito che s'ha abbrancicatu nte causi. Un autru che s'ha abbiatu nella curia. Minchia, dissi, chisti hanno intenzione stragi. Dopo ho capito la situazione. Ah, poi come ho visto proprio che s'abbianu tutti nto spadaseggi, minchia, li schigghi che ho ghittatu dopo, vuci, schigghi, ho rusbigghiatu il palazzo dove abito. Certo. Tanto vede, se ci pensa ancora che ce lo conto, c'hai la pelle proprio che come la gallina, va, è diventata quando c'è rizza, va, perché ancora mi sento proprio friddo, friddo. Ho capito, ho capito, ho capito, ho capito. Allora, lei che numero pensa che ci potemo mettere? Ah, già scriviu. Ah, certo. Ah, già lei l'aveva scrivutu. Ah, certo. Io ci cuntava il sonno e lei già la scriveva. Certo, io queste cose. Ah, per questo mi stringeva daretu. Ah, ho capito. Oh, passo. Per non ci fari vidiri fossi all'autri, lei faceva questo. Certo. Lei allora è infame, anche lei. Ognuno cu so misteri. Senta, ma su nesciu io un rialeddu a lei ci vulissi fari. Ma non s'abbarvassi, già mu pigghiai. Senza offesa. Ma mu pigghiai. Va bene, va bene, ci u fazzu u stissu, lei mi dicissi unni s'ha a fari. Ah, via De Poli. Io una traversa che non spunta, va bene. Va bene, va bene, ni viremu, ni viremu. Arrivederla, arrivederla. Allora, arrivederla. Arrivederla, arrivederla. Senta, me li joca questi numeri, che non mi lassa ghjucari. 1, 3 e 90. Per tutta roba. Tutti per Palermo, per 10.000 lire, 10.000 lire. E cu 10.000 lire sto bestia ci pari ca vulissi fa fortuna, vulissi fa fortuna. Aspetta che pigghiu li soldi. Stannu a casa ca a jucata è pronta. E unni è u portafogghiu? E chi mi conta a mia? Lei u sapi unni u misi. Io ce l'avevo qua. S'addunassi bonu, no? Ma sto addunato, ma ce l'avevo qua. Ero sicuro che ce l'avevo qua. Ma non parrava lei cu ddu cristianu antura? Lu signore che parrava cu mia. E chi sacciu, quello non lo so, se n'è andato quello. Se n'è ghiutu? Se n'è ghiutu quello, perché? Chiddu scippa portafogghi. Scippa portafogghi? Ah, no? Minchia, anche io mi futtu u portafogghiu, pirchì issu si stringeva a mia. Ah, stu figghiu di la jarusa, u futtiu. Mi futtiu di portafogghiu. Ah, certu. E mi cuntavi, iu ci cuntavi u sonnu. È bestia. Iddu mi futtiu u portafogghiu. Ah, certu, lei è bestia. Minchia, ora comu mi ritiru a casa? C'eranu soddi, bestia. Certu ca c'eranu i soddi. Ma allura è bestia. C'era la pinsioni di me soggira, ci l'avevu pigghiata stamattina. E quantu c'eranu, bestia? Della miseria. 1,5 milioni. U tennu pigghiau chiddu. Certu, iddu acchiappau u tennu, e comu si l'ha acchiappatu un tennu? Tu acchiappasti funci. Puttana, e comu mi ricogghiu? Ma t'arricogghi. E cu ci u dici a me soggira? Ca tu, bestia. Comu sapi na cosa di chista ci pigghia un coppu. E ci l'ha diri tu. Porca della miseria, porca. E chi voi, bestia? Tu disgraziatu. Sì, bestia. O so tintu. Ma iu vado in chiama, unu chi genti, unu ca la canusci macari nta faccia. Bestia, la canusci di genti, bestia. E comu mi ricogghiu a casa? Pirchì comu ci dicu na cosa di chista mi mori, mi mori. E dicila alleggiu, bestia. Ci dicu alleggiu, alleggiu. Certu. No, chi fa cugghiari? Lei la canusci a me soggira, comu sapi na cosa di chista mori, pa pinsioni mori, mori, mori. Megghiu ca mori, bestia! Mi, lu sapi chi c'havi ragiuni? Ca certu! Ma sugnu bestia pi daveru! E non dovresti! Ora, anzi, vaiu a casa e ci u cuntu! Di cosa? Ci u cuntu pi daveru! Di cosa? E accussì ci pigghia un coppu, mori e arrifriscu pi sempri! Minchia, a jucata si scurdau lu bestia chi è bestia. Quannu ci pigghia a bestia a lu bestia chi è bestia, diventa cchiù bestia di la bestia lu bestia chi è bestia.